Ok, tui kan chim dingmi cu zeiruang dah zarhpi ni ah kan i pumh timi calendar Old Testament le New Testament aa thlennak maw Hebrew calendar le atu i chanthar Khrihfa calendar kong tlawmpal te kan vun zoh hna lai. Vawlei lei nawl caah khan ka tuah duhmi si. Thlarau lei kha cu si loin a caan lio te si caah khan atu i kan hmanmi zarhpi ni hi Hebrew chan i nikhat ni a si i Sabbath pawl nih an hmanmi cacawn ni khi Hebrew ni thlarel ning in a si kha a dikmi a hmaanmi si. Cucu zei ruang dah zeitik dah a thlen timi kha a um. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cung thihnak le thawhṭhannak aa thlengmi si. Mah kha tuanbia cawṭhono khan mu ti kha tlawmpal kan vun zoh hna lai i kha kha hrilhfiahnak ka vun tuah lai. Zeiruang ah ti cu atu hi a lio te si i thawhṭhan zong kha vun phak lai caah khan mu. Hi atu lawng man na theih ti ahcun si lo, atu hi ka lung a chuah caah khan atu lawng han ka vun chim lai mi tu khi si. Mah hlan deuh ah pakhat te chim ka duhmi cu atu i Lanhtak puai mu Patakha timi Feast of Tabernacle hi tampi ka chim cang. Kha kong he pehtlai in mihi Lanhtak puai dih khin atu i Bawipa zanriah in thihnak le thawhṭhannak kha aa peh deuhmi kha si. I Lanhtak puai kong tlawmpal te ka vun chim lai i zeiruangah ti cun Judah mi Israel mi hna le atu kannih pawl zumhnak kha phun hnih in um. Annih nih cun Lanhtak puai kha tu tiang an tuah peng ko tu tiang i kannih Khrihfa mi nih kan tuah lo. Baibal ca chung um bak mi a si. Pathian a biami ceu kan si caah kha kong te kha tenh lo awk a ṭha lo. I Lanhtak puai cu kan theih bantukin Moses nih Pathian nih Moses sinah a chimhmi Moses nih Aaron kha a chimhmi kha ti khan Israel mi hna cungah Bawipa nih khuaruahhar in rian a ṭuannak kong Izipt mi hna le Faro mi hna saṭil siseh minung fater paohpaoh a thah dih hna lio i luatnak a tuahpiakmi hna kha a si. Bawipa hrimhrim nih nan rak tuah zungzal lai tiin chingchiah mi ni thla a chiahpiak hna caah Israel i a biapimi puai pasarih an neihmi lak aa tel peng i atu tiang annih cu an tuah. Kannih Pathian zummi kan sinak kan tuah lo. Cucaah cun hihi annih cu an tuah peng. Amah belte cu annih an tuah pengnak cu Israel mi an si. Kannih kan tuah lonak cu Israel mi kan si lo ca zong a va si lai i khakha cu vum ko seh law cucu zeitin dah si cun Exodus 12 khan kan hmuh ko fiak tein. Kha tu cu Izipt mi le siangpahrang ka hrem hna lai fater le minung fater paohpaoh minung seh saram seh an thi dih lai caah ka chim ning nan tuah lai. Tu ma meheh ma nan thah lai. Pa nih a zoh a tuak lai a chungkhar kha family member zoh in tu maw meheh ma an thah dingmi sa kha kan ei khawh lai timi tuaktan in an i zat tawk ding khan an thah lai. Cun an ei khawh hnga lo si innpa chakthlang khan i hrawm in an ei lai. Cucun ei ning cu zeitin dah si lai ti cu a lu ke zong hlonh lai lo, mei an em lai i reng taktak in zan ah an ei lai. An puan ni soi hnawt lai, ṭhiangṭhun ni thun lai, keden ni den lai i a ruh pakhat men khiak lai lo, reng taktak in an ei lai. A dihmi mei an khangh dih lai, khuadei tiang an chia lai lo. Cun ma cucu tu ma meheh ma thi cu inn ka ba nan neh lai. Khakha inn ka bai tu thi sathi ka hmuh tikah kaan lanhtak te hna lai a ti. Pathian bia si cu cuti ning cian tuah tikah inn ka ba i sathi aa nehmi an hmuh tikah Bawipa vancungmi nih zan ah Izipt ram chungah mi thah ding ni chawh tikah a chung i misual sual lo kha zoh ti loin inn ka ba kha an zoh i inn ka ba i thisen aa nehmi paoh an lanhtak. A chungah kha bantuk kha zei bantuk a sual a dingmi zong um ko lai nain sihmanhsehlaw inn ka ba thisen aa neh lomi paoh kha an fater paoh thah dih in si an siangpahrang fater zong a thi. Ka kha tuanbia chingchiah awk ni a um i Bawipa hrimhrim nih Israel mi kha makhan in i chingchiah lai a ti hna caah nihin ni tiang an tuah. Cucu annih i an kalpimi kha a si i mah khakha dih tlawmpal hrawng khan April le March le April hrawng a si caah atu thawhṭhan hi si. Thawhṭhan hi thlapa in an zoh caah khuachel ahcun an i thla kha palh khawh zong si. Khuate cheukhat zong cu an rak i palh bel ti zong kha um i hihi thawhṭhan in zei si ti cun Hebrew ning te khan a kal ko. Hebrew calendar ning te khan ningani ah a thi zarhte zarhpi ni tiang aa din i Bawipa Jesuh Khrih nih Sabbath ni a ulh caah cacawn nikhat ni ah a tho. Zeiruangah ti cun Baibal ca chungah ni thum le zan thum ti a fiang te um caah ningani ah an tlaih an thah i thi i zarhte zarhpi Sabbath ni a thaizing ah a ti ko caah Sabbath ni a thaizing ah Mary Magdalene te pawl nih an va zohmi kha nikhat ni si. Cacawn nikhat ni bak ah Jesuh Khrih kha a tho. Cacawn nikhat ni ah Jesuh Khrih kha a tho i mi cucu Hebrew calendar i cacawn nikhat ni kha si. Sihmanhsehlaw zultu hna le Peter te pawl nih Jesuh Khrih zultu pawl nih ma cu cawn nikhat ni a thimi a tho ṭhanmi Sabbath ni a thaizing a tho ṭhanmi Jesuh Khrih a thawh ni a si caah ma cucu nikhat ni cu rianṭuan lo ni le Pathian thangṭhatnak le Bawipa biaknak ni ah an hman tikah zarhpi ni ah kannih chanthar Christmas chanthar Khrihfa New Testament pawl a zulmi nih cun Biakam Hlun i Hebrew i cacawn nikhat ni kha zarhpi ni ah kan hman. Cucaah cun calendar ah khin zarhpi ni khi hmai bik a umnak si. Hi kong he pehtlai in chim ning kha a tampi kha al a duhmi kha an um ve. Zeiruang ti cun a thi lio kha tongchat ṭi a ti hei ti bantuk sanraw ching kha a thi ṭem le an tlaih ṭem le a thawh ṭem kha suimilam ṭem in an tuak tikah a si khawh lonak le chimmi nih cun an chim ve nain a taktak ti cun sanraw ching cu USA hmanh in paruk um. Sanraw ching khi cu zei paoh va si seh aa sign lo kan ti khawh. A ruang cu Bible ca chungah ni thum le zan thum a ti caah sanraw ching pawl a almi pawl nih an al a si cun ningani a thi zarhte zarhpi a thawh cu ni thum le zan thum a tling lo. Cucaah cun Biakam Hlun i ningani a thi zarhte zarhpi i nikhat ni ah hei thawh tikah ni thum le zan thum a um. Biakam ning in Sabbath ni thaizing a ti caah nikhat ni a hei thawh caah ni thum le zan thum a tling i mah cucu nikhat ni a hei thomi kha kannih chanthar calendar ahcun mah nikhat ni kha Pathian thawh ni a si caah thangṭhatnak le biaknak ah rianṭuan lo ni an hman caah mah khakha nikhat ni kha zarhpi ni ah kan hman ṭhan tikah Biakam Hlun a zulmi Hebrew calendar a zulmi nih cun nikhat aa luai cang. A fawinak in kannih zarhpi ni a si rihmi kha annih caah cun nikhat ni a si. Zeicahtiah cun Bawipa Jesuh Khrih a thawh ni kha Sabbath ni a thaizing nikhat ni a si. Mah cucu nikhat ni cun kanmah nih khan Bawipa Jesuh Khrih thawh ni chingchiahnak ah kan biak kan thangṭhat i pumh ni rianṭuan lo ni a kan chiah caah khan atu i kan zarhpi ni khi Hebrew le Israel le Biakam Hlun i nikhat ni cu a si ko. Cucaah cun calendar zong a hmai bik ah khin zarhpi ni khi a umnak kha a si i sanraw ching pawl almi pawl nih al ah khan cun a tling kho lo. Ninga zarhte zarhpi ah a thawh ah khan cun ni thum zan thum a tling lo. Cucaah cun Hebrew Biakam Hlun in ninga ni a tho Hebrew cacawn nikhat ni ah a thomi kha atu cu makhakha nikhat ni kha kannih nih zarhpi ni ah kan hman ṭhan tikah khan nithum le zan thum a tling. A fiang men le ti ka zumh. A lio te si caah khan kan hmanmi calendar kha atu i kan zarhpi ni khi Bawipa Jesuh Khrih i a thawh ni cacawn nikhat ni Hebrew i nikhat ni kha a si. Nikhat ni kha zarhpi ni ah zeiruang dah kan hman ticun atu i a thi a tho ṭhan laimi kan Bawipa a thawh ni Sabbath ni a thaizing cacawn nikhat ni a si caah khan kannih nih thangṭhat ni biak ni zarhpi ni kan hman bia kha a si. A taktak cun zarhpi ni kha si Sabbath ni an hmanmi kha si timi te kha nawlei bantukin vun chim pah ka duh ka lung ah a chuah bia e kha kong he pehtlai in na hmuh na theih ning nang nih na tuaktan ve ning comment ah tuah khawh si hi vai ah theihhngalhnak kau deuhnak ca ka lung a chuak mi um ca zeiruang ti cun Lanhtak puai he siseh atu chanthar kan biaknak ni le thla le Israel i a kalpi mi atu kan nih zumtu nih kan kalpi mi kha kha bantuk tete aa luai mi tete kha um ca khan kun chim duh mi si na hmuh ning comment tuah kho si. Thank you for watching.